Hayırlı keşkırmayan dostlar, şovumuz başlandı. Bine bir haberi sizge özümünün kaynar selamlarını jitkirem. Biz elenge mizgillerde Kazan Şaharının Dinamo Sport Klubunda hem bizde bugün konakta şovumuz tapşırığında Rasim Nizamov. Rasim abi, hayırlı keşler. Мен шахсан бул клубта биринчи тапкыр хам инде волейбол уйнамаганыма волейбол уйнамаганыма хайран гана кылып өттүм мектептен бирле мен уйнап ша волейбол бүгүн мен хатта кийинип келдим мага бир никадар мастер-класс көрсөтсөң бүгүн менин хатта мусун кишиге экипировкалар жок тиз баштарын саклый турган кишиге келгенде болмайды бул кырсыда акырындап акырындап ал өзүңдө кызып кетерсиң ушунда мына бүгүн карап тургандан соң оюнда өзүңдү бираз катнашкандан соң нерсе экенин аңларсың анын тамин тыя башлагач өзүң шоу бере башлайсың Rasim abi, sen bir dinle minem, Tatar Estradısında 20 yıldan artık şığır şasıysan, ay bil. Seni yalvışmasam, seni de ben kaçışına aşılanmayız. Karışın, biz şimdi hayran gına, kup gına, gastrollerde, konsertlerde bir kapatın, açtık, dostlaştık. Kayınlar arasında deyken, Big Damator, şın mağınasında hit dağır, derecesine övürülgen şır, seni sahnaya alıp çıktı, Tatar Estradısına kırttı. Bine bu şırının, kum malığında senin, Тормошумда сенин ишатында бардыкка келүүнүн тарыхын иши керек. Шунун туруна сүйлөп өтөлү. Бул дүрсүн гана айтканда күтмөгөндө, ойломогондо дегенде келип чыкты. Ушу менин сөздөрүн Роберт абай бергенден соң мен аны Аскар Усмановко тагдим эттим. Анын күйүн жазды. Тиги бир шаян гана ушундай бир шаяруу типинде бир жыр эдин деп. Андан соң кирип чыгандан соң шектер халык көңүлүнө кирип кетти. Мен өзүм да шок каттым. Қорап тұрсаң әлі қадар шақ қаттарлық жырда түгіл кебік сыманы еді, ләкен не шейсің бе, жарның ертағы ек дейлер. Аның енді сөздігі үйлері де көп болды. Әйтілген сөздері? Тәңкетлері де көп болды, дұрсың әйткенде, газет журналарда тәңкетләді, радио, телевизия да көп барды. Анды шығыр бұла мұны, анды клип бұла мұны. Аның сөздерінде бейленіп, Хаман жаза тургач, хаман айта тургач, мен Роберт абайга айтам, Роберт абай бит биздин жерге байланалар иштейбиз. Биз алек модалчы. Сен эне жазма, мен сөзүн жообун өзүм беримин дегеч, мен дагы коркуп жазарлай турдум. Бунан узакта турмай энди бул. Шондой ракылар менен жооп берген 4 жылдык бул. Сен бит шыгыр аңламайсың болсаң да, ит агасы коен мен асылы бир кыз сага утун агашы деп. Шуңа көрө бул жер баары бир менеки болуп калды. Аны биринчи айта алмайсың. Жарның айтканым шаяртыгы жок деп айталар бит. Ол менің визит карточкама иленген жер, халық арасында танытқан жер. Шоңа көре рахаттанып әлгі жырны бүгінгі күнге қадар жырлайсың. Жырларға жаздым. Сұрайлар ма? Көп уақыт сұрайлар. Дұрысың керек екен. Нешектер мына шошы жер біле қаядыр кіші көріп қалса да шеттен ғана бұл қайындар арасындағы нәрсе деп бар шулай деп айтады. Онан соң енді мен көп жер жазылғанда бір 200-ден артық тұрғынмен санасам санап кетсең қарбірсін жырланған жырларын ғана да 200 артыгында артык энди бул нихаятле популяр болгон жарлар жарналгандыр лакин баары ошо жерге менин айлана да кайта ошол жерге айлана да кайта аны расимдер кайыны деп расимдин кайыны деп баары ошо жерге байланбай калмыйлар албетте жалгышмасам бул жерге биринчи жакшы сыйфатлуу татар клиби түшүрүлдү эй бул биринчи клиби бул убакытта эле клип түшүрүү бизде Татарстанда кылыша алмаган эди керек уфалар энди шаарлана башлаган эле түшүрө башлагандар биз мына уфага барып түшүрдүк Хәм нишек болғандыр антенне тамашашы хөкімі? Шақсан мен абей күшады. Жыры да, клейбі да. Ол ақытта әлі біз, нешен шылда шықты әлі өзір? 98-де. 98-де. 98-де біз әлі түшірдік, 98-дің енді башында шықты ол. Аққайынар арасына, аққайынар яныңа, Кереп кеттің сен егеріп, әй қағына, қағына. Салусанан пак күлмеген, сені бақылыққа көмілдің. Күзілеріме сені күзеңіде, байыны бұлып көреніде. Байсы байыны да, байсы сен, байралды тек тұрам. Яғыз байыны құшқаным, мен ары сен деп тұрам. Байсы байыны да, Байсы сен, байралды тек тұрам, Яғыз байыны тұштарымын, Мен ары сен деп тұрам.
شخصاً بو مينم شخصاً فكر منا أكبر سخاكي كمان نسندن كتير نبز ماروز بلان زاريبوف كتير لرأيي بيت منا أكبر سخاكي كمان نسند نشتر ماروزوف خم زاريبوف تان باشقا كوزالي ألمغان كبيك سينس أخ ندان نشتر رينات واليفسس رينات أبي واليفسس كوزالي ألميدم منا بو فكر غني شكر أكبراشن البته رینات این دول رینات یه اندا بلغاندا می بتونه یکی که تسلیسی تم سخن داره ازم نه چون که یه اخشه موسیقیت بلو اول سینی یارت سوژن نن یارت قراشون نن توی بالای کن سین این ده آرتا ترک بار دیگه انسوس رینات بلشون نن داد برای بزی بزنن جات نون ترمشون برگه باشه داد استودیو ایلر نانو Әлі ол ақыттар біз, екі бізді астырдың. Конкурсларда қатнашып, мен әрінәттің ойнағанын көріп, үзімді әшіндің дашақ қатайым, мен үзім Қазан Дөрләт Педагогик Университетінің музыка факультетін тамамладым. Әлбәтті баянның нәрсе екенін білем, ол ең бірінші инструмент еянда, үзімді баянда өнем. Шоңа көрі мен ең зор құрметті музыкантларға, баянистларға бекіректі. Әрінәтті білейінді Мына шушындай халықшанда, сәхнеде өзін тұта біле тұрғанда, һәм шул уақытта ұста виртуоз баянчы гармонист болғаны үшін Мен аны үшін көлден құрметем, кіші болған үшін де құрмет едемін. Бұл мен кіші музыкант боларға мүмкін, яқшы ойнарға мүмкін, башқа кіші боларақ, та бірінші шерат та бітәлі кіші боларақ ортақ тіл таба білу керек. Шонысы мүхим. Шоңа көрі біз бүгінгі сүкінде дәрінәт бұл бірге, көп уақыт бірге әшілейбіз. Енді Қазан концертларында бәт дәрінәтсіз мен бір қошында жырлағаным ек, Қазан концертларында өзімнің. Шоңа көрі біздің, мені қазір келіміз тәрлі біздің, еш талантлы музыканттар өсе келе, Айнур Мұратов, Болар Чарипов көп мына яшьләр үсеп килүе баян бер заманда югалып калган ел нишектер бер пауза булып алган иде баянистлар кахатлык киткән иде яхшы баянистларга булгандыр уйнаучылар теге синдән булла миндән булла бүтән кеше баян шыңгыртата белә ләкин бит мына шушында бер тоз дәрәҗәдә уйнаган һәм халык күңелен яулап алалар дайлары мына яңадан үсеп килә әйтеп киттем Болатны да Айнурны да ушунысы сөендерә димәк әле безнең Эстрада? Эстрада бары бір... Біздің татар жады, татар сәнғаты бары баянсыз әлі қай жарақ біз бірақ әлі әйні музыкаға құрылары кіртсәк те, бүгінгі сүкінде біз баянсыз көз алдынан кетір алмаймыз. Татар жыры мен өйші сүретлі өші, мен шетелдерге нетсәк, әгер де шетелдерді тәқдим етсәк татар музыкасына ебет, мен өйлі өмші әтігі татар жыры, ол нәрсе, ол ең бірінші ассоциация бойынша баян көз алдына келіп басады, яқшы сифатлы ойнанылған. Әлбетте шулай, бүгінгі сүкінде енді тігі түрлі инструменттер қосылып, баянаңа қосылып, қана ойнап, шынлықта қарасаң, татар жыры деген сөз ол халық жырынан алырға керек, башларға керек. Баянсыз, инструментсіз аны көз алдына кетіріп болмайды. Есіндегі яқты нұрдан танып, мен қайдада татар егіттен. Қия бір күттедей адымнарын, аспай көуде келбет келіше. Қая үрсен жұндай күркесін, әй иманылы татар егіттен. Мәңгі шулай батыр болып балсын, күрсеттәлі бізінің кімлікне. Байда ирсәк шунда ил күркесін, әй иманлы татар егетті. Мәңгі шулай батыр болып балсын, күрсеттәлі бізінің кімлікне. Баян, ярар, баянда зірәк үне біләсіздер, әйме? Баянда үне білем, әзірәк кіне деп, мен шоның бойынша оқыдым. Менің ол EP-ім де көп мәдір. Баяннан қалағы тағын енді музыка ойын құралларын жигаласың қолға? Баян Талиян әлбәтті айнасы алар біздің ойналған. Көп мәдір дәрежеде өзім үшін ноты үйрендір үшін, подбирайтер үшін, деп әйтегенде ұршаға көшіп барамыз. Мына жырлар үйренген уақытта ноталарына қарап жырын үйрендір үшін фортепиан әлбәтті ол керек. Ол бізге шолай институт оқыған уақытта үстеме дәріс болып кірді. Аны енді мен көп мәдір дәрежеде білем, өзіме керек қадар. Мен аның артыға керек мен фортепианда ойнайсым, қам пианист боласым жоқ. Ләкін шоға да көп ол инструментіні білу. Аннан соң әрі біздің оркестр бар екен уақытта. Мен әлі онда ойнадым туба бас, эсни бас деп атайды біздің, ми бемоль бас. Сонда ойнарға тұрып, ғұмымен тұтып қарамаған, көзге көрмеген инструмент ол. Бізге ана Илин Игір Илиш мұғай. Илинің фамилиясы шоның қадар яқшы оқытушы. Шол бізді бармақтан тұтып дейерлі, қалбіріне нешекіне инструмент, нешекіне үрге керек. Анда бетенде ол, анда үрден тұрақ, анын нотының дұрыс алуы.
шуны һәр бер җентекләп безгә өйрәтте. Һәр бер малайга без авылдан килгән малайлар вакытта безнең бигрәк тә безнең ул заманда беренче курс беренче курс түгел, беренче курска алдылар. 9 музыка факультетында гел кызлар күбесенчә укый. Я группада була 1, 2, 3 җигит. 3 җигит булса инде бик күп инде. Ә бездә 9 җигит, 3 кыз керисенчә. Бөтенесе менә шушындай нишектер бер санау рәвешендә алынган ик. Ләкин без анда санатмадык, саналдык саналуыны санатмадык. Мин әлбәттә рәхмәтле менә шушы язмыш мине шушы факультетка килгәнгә, мин анда күп музыка белем алдым, төрле яклап. Һәм җыр вокал дәресен әлбәттә укытучы Миңгылгалиевка рәхмәтле, рәхмәтле ул вакытта дикан Ират Фатыхович Халитовка, Рузәл Абдуллаҗанович Юсуповка, ул безнең ректор ул вакытта. Менә шушындай безнең авылдан килгән әле белеме дә булмаган шушындай яшьләрне, егетләрне теге үз балалары кебек канат астына алып, менә шушылай итеп безгә юл күрсәткәннәр һәм тәрбия биргәннәр өчен. Икәү төшкән шишмә шул, икәү тапкан тугай шул. Тик үзе безне генә белә, үзгәргән без бугай шул. Шулай шул, әйе шул, үзгәргән без бугай шул. Шулай шул, әйе шул, үзгәргән без бугай шул. Үзгәрсәк тә кырда шулы тутургай шул, әле дә бер-беребезне яратабыз бугай шул. Шулай шул, әйе шул, яратабыз бугай шул. Әйе шул, шулай шул, яратабыз бугай шул. Яры, җыр, спорт. Ни бәйләнеше бар? Җыр, спорт. Спорт беренче чиратта менә без монда киләбез, атнага вакыт булганда инде әлбәттә, гастроль булмаганда, концертлар булмаганда, сишәмбе, җомга көннәрендә безнең вакыт без бирелгән монда. Әлбәттә, фурсаттан файдаланып, Салават Гаврилович рәхмәт әйтеп китәсе килә, шушы Динамо клубының директорына. Безне аңлап, безгә менә шушы вакытны биргән өчен. Кемнәр йөри менә монда? Тагын татар эстрадасы артистларыннан. Йөри, монда артистлар күбендә Сафар Хәйретдинов инде безнең. Шулай ук Раяс килеп кушылды, Фасихов. Илнар да күрештергә әле кайчагында кирәк бит Сәйфи. Менә Булат ул безнең яшьләр, Илнар Ялалов. Аннары соң безнең Айдар Агламов Казан егетләреннән. Безнең менә үзебезнең команда инде ул беренче генә ел түгел, без менә шушы үзебезнең команда менә бунда язган. Звезды эстрады. Өченче номер астында Рәсим Низамов. Шуңа күрә менә шушындай безнең команда. Тамырға күрсәтәләр, тамырға. Ярышларда катнашабыз һәм шушы Динамо клуб ветераннары клубы, Динамо клубының ветераннар командасы бул Россия буйлап, анда 18 ләп команда имен соңгы ярышта. Без анда да инде хәзер 3-нче рәттән катнашып киләбез. Шуңа күрә бу спорт минем өчен. Беренчедән ял, икенчедән үзеңне тонуста тоту. Өченчедән аралашу менә дуслар белән без сирәк күрешәбез, гастрольләргә күрешәбез кайчагында бит. Монда аралашабыз. Менә бер бушанып кайтасың монда. Кай вакытта бит инде стресс дигән әйбер, стресс дигән әйбер дигән түгел. Күп менә шушы шәһәрдә йөргәндә, юлда йөргәндә, гастрольдә йөргәндә ул җыела тә кешедән ниндидер бар кирәкмәгән арт энергияңны чыгару менә монда кирәкмәгән нигә тыныч түгел. Менә аны бел итеп кайтам дөресен генә әйткәндә. Менә аннары соң әле менә алда бирелгән сорауларга җавап итеп әйттең, кешелекле сифаты бар диде. Менә гастрольләрдә шу еш йөрергә туры килә бит. Бик күп кан артистлар бар, хәр фош итәм яларым әйтәсен. Күбесе тәгә кай вакыт сүгенеп җиб баралар, кай вакыт тәгә сәне шәрмәсә. Менә синең тарафтан бер нинди сүгене сүз дә ишеткән юк, бер нинди негатив фикер дә җиткергән юк. Менә шушы сифатлар, шушы яхшы сифатлар каян килде, кемнән күчте икән? Әтидәнме, әнидәнме, яки башка йогынты булдымы менә? Ул бүгенге сәкендә инде төрле кеше бардыр, мин аны әйтмим. Ләкин беренче чиратта җыр ул үзе тәрбия чарасы. Мин иң шулай дип карыйм. Һәм ул тәрбиянең икенче ягы әти әнидән авылдан да килгәндер, мәктәптән килгәндер. Ансында яшермим. Аннары соң инде шушы музыка факультетында уку, югары белем алу, ул үзе шулай ук тәрбия. Анда гел классик музыка тыңлыйсың. Ул менә музыка тыңлау, классик музыка күбрәк тәрбияле кешене, менә ул кешенең җанын, күңелен тәрбияле.
Әм тұнышландыра. Тұнышландыра да. Шоңа көрі мен кішіге бірінші ретті, ең бірінші менің кішілер білі оралашқанда сифат кішілік сифатын. Анда кімде кішіде көремеген, қармет бірінші ретті шоңнан шығып. Аның нидер ижатына, аның талантына ғана қорап түгір. Біз зор Ахмет. Өзімде шошы мені тұтырға тұршам, Шошы үлгіде сақларға өзімді. Бүгіз ұр Ахмет, біне үшін мәңасында Татар эстрадысында сіз менім, сен менім құрмет еткен жүрісларымның бірісі, құрмет қартыстарымның бірісі. Әйде бұл арызығына бөлініп алық. Әйде, ойнап алық. Ойнап алық. Әйде, Рахмет. Біраздан шырашырмыз. Әйде, кетек. Разғана ойнап алды. Құрметті достар, шоуымыз алға таба дамып жатыр. Қонақта Расим Низамов. Расим, мен волейболист, конечно, не очень, әйбет. Суға кірмей. Қожаның сыртыңына суға кірмей, жерге келмекші болған. Сен бірінші екен келіп, сразу емекші болдыңдар. Ну, шулай да, бәрібір дұрысын рахат тігіп, іште болған жиын ашуларын шығарып отырасың, топқа соғып әйбет. Шистарнасың, бушарнасың дегенде. Мына сахнада бетінде сіз білу керек бір артист ғайледен енді кіші? Ғайледен мен ғымен тұрмыштан ешек сәхнеде шығай бұрға тұршам. Ясалмалық деген әйбір, үйде бір түрлі болып, сәхнеде бір түрлі болып. Мен үйде де ер кіші бұрға тұрға тұршам. Бағалар үшін де ол әті сөзі соңғы сөз бұрға тұршам. Менің екі ол бейді ендімсе ұламалайыма 15-16 тұлалы берсе, 16, айырма 13. Шоңа көрек шкене сөбірек, шкене де бұлға керек, олысы бұрайынды оларша түйеше бірек керек. Шоңа көрек мұнда шол болған педагогық мүмкіндікні дәжекерге тұр керек ашағында. Әміне оппа, оппа топ келді. Біздің сағыңын. Ақшу не адық бұға. Сен бе керек та, мен екі біздікі бірге құрсақ 10 бал бұла, мен екі бір, сен екі 9. Міне ғайледа бетені мінам көп кіне күшілер әйтер, қатындарығыз аңлайым, сәхнада ергеніңізді, гастролі ергеніңізді, нешік қарайлар, міне сенің ғайледа нешік? Әлбетті қатын аңламаған болса, мен бұл ғымыр сәхнада болмаса емен. Аңса бір, анаңа атып тұрасы жоқ, мен әні көп газет журналларда да келейді әкенем. Шөнкі теге семияда ұңғашылмаушынлық болса, ол жетті да шағыда, ол тұрмышты да шағыда. Шоңа көрі көп, менің бірге студент болып ұқыған талантлы жігіттер бар еді. Олар үйленділер де, тұрмыш құрдылар да, мені ғайла бұғаш еріп болмай деп ташылағандарын біл, әйткендерін білен, мені қазір уақытта көрішеміз. Кешіпсен, мені шол уақытта конкурстарда бірақ қатнашып, лауреат болып, енді танылып келе бастаған. Ең беттеп сүйешкен жігіттер біле үлкендер екен айтып тұрмайм. Ол семияда ұңғашып, әшіп зырлаға шүкір. Бар тек шолай болғанда ғана, үшіліп, ижат етіп болады ұршай ма? Әлбәтте шолай. Сүнкі біз бірге оқыдық. Бір факультетті енді 4 ел бірге оқыдық. Соңа мені менде нендей жолдан кетесін ол уақыттан берілі біледі, соңа көрі ол біліп. Аңлап күйеуге шықты, шынки ол тұрмышын өзі де білі аның. Әтесі ғымыр бұйыр шошы сәхнәне енді тұрмышында шылайын кіші, ғымыр бүйші болған кіші, Ақтаныш райынан. Шоңа көрі, мұна үйде тәрбие көбірек әлбәтті әнесі үстіне түшайынды, әнші үстіне. Бағаларын тәрбиелі, бағаларына дәрістің қадырлау, мәктәпке әзірлау дегендей. Мен көбірек тегі елда болғанлық білән, астролда болғанлық білән, әлгерек, бігерек тәрбиелі елда айығынды. Бір гастролдар көп болған уақытта. Шоңа көрі. Семья ол тыл. Фронт яқшы болса үшін тылының яқшы болу керек. Рахат бәғірін, мен аз сенің білән. Кірпіклерін, бетіні қытықлай. Күз қарашын, өйемені сайпай. Елмайуын,
шашлыкны бүлик бездерге яшибиз икән шашып сүйәргә рәхәт дөньяда бергә яшәргә син син диеп йөрәгем тибә уртак шатлыкны бүлик бездерге яшибиз икән шашып сүйәргә рәхәт дөньяда бергә яшәргә рәхәт бәгъри миңа синең белән йомшак шилгә каршы барганда гөрләвекле матур язлар җиткәч кыркасларын каршы алганда син син диеп йөрәгем тибә уртак шатлыкны бүлик бездергә яшибез икән шашып сөяргә рәхәт дөньяда бергә яшәргә син син диеп йөрәгем тибә уртак шатлыкны бүлик бездергә яшибез икән шашып сөяргә рәхәт дөньяда бергә яшәргә. Рәсән абый, син авыл баласы бит инде? Әлбәттә, авыл баласы. Мин теге авылда туганлыгым белән мин горурланып әйтә алам, мин авыл баласы дип, чөнки авыл ул шулай ук тәрбия. Бик яхшы тәрбия. Авыл мәктәбе. Чөнки эш, хезмәт шулай ук кешенең тәрбияләре. Анда теге вакыт уздырып йөрергә вакыт калмый, мәктәптән кайтайык, өйдә эш көтеп тора, су ташыйсы, утын ярасы, мал карыйсы дигәндәй, бөтен эш. Бөтен эш кебек ише минем җилкәгә төшә, мин бер бала семьядә, әти шофер, ул иртәшәп бит әтенә кайта, бөтен эш минем өстә. Шуңа күрә бик авыл мәктәбе ул шулай ук тәрбия мәктәбен үттем дип әйтәсе килә. Еш кайтасың авылга? Бик еш дип әйтеп булмый, чөнки күн сайын диярлек көн аралаш әтиенең хәлен белеп торам, шалтыратып торабыз, хәбитне ул проблемны мәсьәлә түгел, телефон хәбәр хәбәр кешенең кесәсендә. Шуңа күрә кайтырга тырышам вакытым булганда, җаем булганда, әлбәттә инде шулай авылда булышып, әтиенегә булышып, менә шушында үзең шул вакытта ялда әйтеп киләсең, мин дуслар алдында да әйтәм, моң бетә башлады, авылга кайтырга кирәк дип. Авылга кайтып, менә нинди бер тынычлык күңелгә шуннан моң җыеп киләсең, рәхәт булып китәсең. Инде менә шушы туган җирнең бар тәсире бардыр инде, мен нишек әйтсәң дә, бәлки әнә авылда туман кеше, генә әйтеп аңламый торгандыр, һәрбер авылда туып үскән кеше, каядыр читтә яшәгән кеше аның мәгънәсен аңлый торгандыр. Менә шушы авыр шәһәр тормышы. Шәһәрдә яшәү әллә ни җиңел дә түгел бит. Мен кемдер әйтерә икән, фу, авылны туйдым, авылдан шәһәрдә яшәү, шәһәргә барасы килә. Бу да бөкләр. Начар һава, атмосфера. Менә бу шәһәр, авыр шәһәр тормышы ардырмыймы? Авыл шәһәр тормышы дип ул шәһәрнең үзенең менә шушы авырлыклары бар инде. Бөкләр әйтегәндә, анда һавасы да әллә ни чиста түгел бит инде. Һавасы да чисталыгы түгел, елдан ел һаман үтә бара бит әле. Төзелешләр күбәйгән саен, транспорт күбәйгән саен һава шулай ук бузыла бара. Ләкин менә шушында инде без төпләнгәнбез, шушында яшәй башлаганбыз икән, хәзер тормышны үзгәртеп булмый торгандыр, менә хәзер чабып авылга кайтып китеп тә булмый торгандыр. Ләкин тормыш киләчәктә үзенекен күрсәтер, авыл инде яшь барган саен, бәлки авыл үзенә дә тартыр, авыл тынычлыгы үзенә тартыр. Әле бүгенге көндә инде без чабып йөгереп йөргәндә, авылда аякта көч бар дигәндә, эшләр мөмкинлек булганда без инде сарланырга тиеш түгелдер. Аның зарлансаң гел дигән утырга кирәк бер кашык мәсәл. Зарланганга зар бирмен дигән тагансы да бар. Дөрес. Менә Илхам әйткәндә авылга кайтам дип шаяртам дисен. Үзеңнең җырлар язып караганың бармы? Минем үзем язып караганым бар. Элегрәк, әлбәттә. Хәзер инде мин мешин тараның белән авасында, кин ул язып карадым дип утырдым да җыр языйм әле дип түгел. Ничек тормыр бер шигырь килеп эләкте дә, матур шигырь. Күңелгә ятатырга үзеннән үзе теге юлда барганда, мәсәлән, рөл артында барганда бол, көй кисмәктәсә язып куйдым. Хәтер нәтергә. Ике җырым бар минем. Охты. Ике җырым бар, ул альбомнарда чыккан инде. Ничәнче елларда язылды? Беренче саны шул 98-99-лар булды микән, берсе 2001. Шул менә 2 ел өчен шул вакытларда язган. Аннан соң мин шунысын әйтәсем килә, мин үземә җырчы дип барыбер, һай, җырчы дип саныйм, мин композитор дип саный алмыйм. Чөнки һәр эшнең үз профессионалы булырга тиеш. Дөрес. Композитор язырга тиеш ки, шагыйрь сүз җырчы җырларга тиеш. Алайса автор башкаручыларга мөнәсәбәт нинди? Юк, автор башкаручы дигән икенче күзлектән дә карарга кирәктер. Мәсәлән, автор башкаручылар үзе көен яза, сүзен аның кайбер сүзендә, көендә үзе яза,
жан да өзү жарай. Андайлар. Мен биринчи ратта жаршая карым профессионал даражасынан эшеп. Башкару усталыгына. Энди ал автор башкаруучу башкарып жаткан аңа бир экинчи бар экинчи көздөктөн карайсың. Ал теге мен өзүшөн деген кайбирлери кимсине, лекин мен Атофан абинин бир айткан сөзү, ошо китабында жазган сөзү. Мен аде утурып ойлор-ойлодум деген китеп, тапсаң окуп карасың аны. Анда өзүнүн фикирлерин анын мына ошо артисттер сәнгат турмушу турунда гомумен айткан сөзү. Уже шеннин профессионал даражасында өзүнө орун да алабы. Лекин керисинче профессионалдын өзү шен даражасына чыгып калтыруу менен шагырлануу. Сәнгатта эң көрө алмаган айбирим деп жазганы. Мен бунга өзүм да кешиксиз келишем. Албетте бик дүрүс сөздөр, шуңа көрө теге Her bir işinin üzünü alıp orga teşte beytim. Ben şol sözü meyadan kabatla beytim. Mehabet u koyşan tuva iken Elle indi yorsu yazda mı? Gülge küngen sirli şeylerde mi? Senin küzlerdeki nazdan mı? Балкып нурла әле Бизнең гөмирләрнең киләчәген Ошыраштық ғашиқлар тауында Гөмирнең иң матур шағында Біз бит иркәм сүйі таңында Мин бәхетлі синең яныңда Жырларга келгенде, мен жырларны китерәләрме, үзен сайлап аласыңмы, һәм жырларны сайларга туры килгән вакытта нәрсәгә игътибар итәсең, Әсәм абый? Жырлар төрлечә була. Көп авторлар инде менә нишә ел бергә эшләгән авторлар, алар инде тугрылыклы авторлар, бер-беребезне аңлыйбыз без инде. Шул ук санап китсәк, Зөфәр Хәйретдин белән Валерий, аның белән күптән нәрсә, Марсел Иванов, Перзәр Мөртәзин. Шул ук Башкортстанда көпкене авторлар бар, дәрес газеттер. Менә алар белән эшләгән авторлар белән мин композиторлар турында, сүзки язган авторлар турында әйтәм. Алар белән бер-бер безне аңлыйбыз. Мин аларның инде менгә нәрсә кирәген алар аңлый. Мин инде җыр башкарырга тиеш алар күрә. Сүзләрен стильне белә. Стильне белә, сүзләрен дә күбесенчә композиторлар язганнан соң без күрәбез бит. Мин беренче ратта сүзен әле кийин тыңлаганча сүзен баштайык дип әйтеп укыйм. Сүздә мәгънә бармы? Һәм кийин аны тыңлап, бу җырның көе сүзе мәгънәсе белән тәңгәл киләме? Ул бит инде Oğlum sağlam, benim sağlam deyip de diskoteki beni de çırlap çekirip yiyip dur şimdi ne deyip olmuyor bir çoğuna göre de kiyin de sözünün de mağınası dengel kiliyor da gerek. Çoğuna göre o vakitte min de jırını bizim sayla balam. Kaşağında jırda beni sayla balam. Çoğuna göre ben aftarlar bile işleken Ferit abi bile deyitire gerek atıp bile inden o bu bırak istiyor. Falak şu an işte şu benim baş, icadımın başından beri çünkü benim el birisinin oğuldar. Biz anım bırak ol Тендем нәрсә иҗатын башлаган җырыннан ук мин аңа инде теге Фәрит абый җырлар кирәк әле. Мин җыр эзләп йөргән вакытларда ук аңа мөрәҗәгать иткән идем. Аңа шулай шул дигән җыр ул мине биреп аннараның байтак кына җырлар җырлаганда санап китсәң ун бистәләгән җыйла торган. Менә дә сиңа була бит шундый бер әйбер. Бәлкем үзендә әйткән сезнең белән сиңа әйтеп тә үзен кыскача гына кайнар арасында җыры нүрҗәле бу җыр шундый дәрәҗәгә менеп җитәр дигәнне. Менә яздырасың бер җыр әйбет. Ул сифатлы, яхшы күренә, шәп күренә. Үзеңә ашы әйбәт.
халыкка чыгарасың, халыкка тапшырасың, жырлыйсың, жиктер аңлап отырмын шикелі. Яки инде БТМ-нен ақ мына қайнар арасындағы деген кебек айбет. Жыр берәләр, жырлыйсың, нормальный гына жыр шикелі. А халык керісінше екінші түрлі қабыл етті. Мына бой бір еш шырай ма? Шулай әлбәттә бу еш оқ болмаса да бу шырап мындай шырақлар байта. Мына бу нәрсеге бәйле екен. Мына қой вақытта жыр өзіне ұшы шуның қадар ұшы енді. Қай жырлайым халыққа шарға тиеш бұл десем. Халықта реакция жоқ. Білмеймін не шеп алай. Жырында да мағына бар, сөзінде де мағына бар кебі, күйінде де бар кебі. Бәлкім біздің халық, бәлкім біздің тамашашы халтураға еленіп өткендір. Олай деп дейді бітіріп бұл. Түрлі тамашашы бар, түрлі тамашашыны бір ғана қалыпқа да құрып бітіруге болмайды. Хәр бір жыршының өзінің бәрібір өз қалыбы болған кебі, тамашашысы бар. Хәр бір жыршының қабары. Ол тұғырлы тамашашыстан. Бүгінгі сүкінде халтурға еленіп бітті деп, біз нәрсеге үйретеміз, халық шоңға үйрене тұрғандыр енді. Егер де біз қайыр гел шондай бірге ғана нете башласақ, шыннан да жырын айтамын бе, тәрбие шарасы да болуға тиіш деп. Жырлау мен айттым бе енді, басқарушылардың солай профессионал дәрежесіне де ықтибар етемін деп. Чөнки жырлау культурасы деген бір бар. Жырлар үшін, жыршы болар үшін не үшін 5-6 шар ел консерваторияда, жоғары оқу орындарында, институттарда оқыталар. Мен конкурста жүреді бит, мен 4-5 жыл енді татар мұңы конкурсында жүреді. Шоңа көрі, бұай бірге мен ықтибар етем, чөнки бүгінгі сүкінде сәхнеге мен жырларға тұрсушылар көбейді. Ләкін, мені ұрамынан тұтып кіріп, бүгінгі сүкінде жыршы ясы біз деген әйбір, көп мүдір уақытқа халыққа популяр жырында тауып беріп, радио телевизиядан көрсетіліп, халыққа ешеттерге, халыққа таныттырырға бола. Ләкин урамнан тотып жыршы ясап болмай, урамнан тотып кіріп. Талантларын табырға бола урамнан. Ну, әлі ана жыршы деп айтып болмай, таланты бар екен, анан жыршы ішлерге бола. Ну, бұл уақытта енді тігі халық қайтымы тілге келе, ана сүті білен берілмегені, тана сүті білен берілмейді. Шәбет, нәқ мұна шылай. Әлбетте, таланты бар екен, талантларыны шу вақытта мына яхшы оқытушыда оқытып, дәріс беріп, өстірсең? Әй, өстірген шырақта, ол шындан да профессионал дәрежеге өстірген уақытта, таңатларыны ұйғатмасқа бұл, ұрамынан тұтып кіріп жыршы ясым деген әйбірімге, мен теге екінші түрлі қарайым, шоңа көре. Ну, қазіргі татар эстрады секірінеп, әкірінеп, мына шу шайбірге бара, ғарда енді бұл мінәсәбәт өзгермесе, мен өлем шәкел ішекі дал шай барадыр барыр, барашақ та барашақ ингап. Олай барыр деп әйтмес едім, чүнкі уақытлы көрінішлер көп, мінә 90-шы жылдарын өз алдыңа кетіріп қарасаң, сен әлі уақытта жеңіс 91-де мен бірге бірінші класқа кірдім. Бірінші класқа кірген сынды. 91-де біз әлі студент уақытлары емді оқиды, бірінші курсыларда оқиды біз. Как раз. Шошы қазан әкеген мәліне, ол ақытта мұна шошы алшының шөрі үй барайы бетінде. Біз тәкіз старт арқылып, Россия дәулет өтілген уақыт, қам елді қайыршілік әйбір ек уақыт. Ей кәрі башлады, шетелден ялтырауық тауар. Матур нәсе кірсе де көріп, қалып шаққатты алды енді. Өрлей біте, жағыла біте алды. Чөнки матур қағазға тірілген, качество өзінің құраған күші жоқ әлі. Бүгінде мына шулай бір ол, эстрадаға мына қазір келді деп санаймын мен аны. Матур қағазға тіріп, матур еттіріп, аны телевидение шақырса, сахнаға шығарып тақдим етеді, аның әлі мына шушы ішін, ішін ішкәлігін біліп бітірмей халық. Оның нинди зарары бар, нинди зияны, нинди пайдасы бар. Біз дәбет ұлды ашадық ашадық, оны қай тоқтадық көйді. Қазір бітті ұлай бір, сөйлеу башы біз қазір. Шоу келешек, сахнаға да сестрадыға шоу бір келешек кеммен. Отлар сүнді, елдізлар да сүнді. Сүнсе, сүнсін, ұтылар үлдізларда. Менде әлі сүнмес үміт бар. Сима тағы мені бір келемәлі. Үлдізларда мені бішім ек. Сені Сиер кишим
Рәсен әбесеңе бүк зұр рахмат, өзіңнің уақытыңы бізге шоу-біз тапшыруына бөліп, қонаққа келгенің үшін, біз сеңе қонаққа келдік ме? Сіз қонаққа келдіңіз. Біз қонаққа келдік. Мен келіп жете алмадым сізге, сіз мен қонаққа келдік. Сізге біріншіден шулай оқыр зұр рахмат. Мына шоу ұшырашуын ұйыстырған үшін, бұл әлбетте тамашашылар бір аралашу көрушу, қаттелі бенеша болса да, ол тамашашы біле көрушу, ұшырашу деп санаймын. Хәм Тим-Тим каналына мен тіресім келе ұзын бақытлы ғұмыр, мына әтеге Шоша канал ішлесін, біздің милет үшін ішлесін, біздің тамашашыларымыз үшін ішлесін. Жырлар біз білен, мұңларымыз білен, тамашашыларын сүйіндіріп, мотор еттіріп, бірге қызмет етерге ясын деп. Амин, шылай болсын. Амин, шылай болсын. Бүк зор рахмат, Рәсен абай, сен ғара келешекті ижат оңыштары тілейм. Мотордан мотор жылар білен, біздің сүйіндіріп тұр. Пока-пока. Рахметі бөле. Біз қырмен ұстар зор рахматты біздің Динамо спорт комплексіна. Білдіре біз нәқ мұнаш ұшында біз бүгін өзі біздің шоу-біз тапшыруын түшірдік. Әм рахаттанып, ялдайты балы келесі шырышларына қалар сабылығыз. Пока-пока.